6000 сомы та Хуссар Ирыстоны хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй бафиддзысты республикӕйы медицинон кусджытӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ снысан кодтой, коронавирусимӕ цы медицинон кусджытӕ тох кӕнынц, уыдоны мыздӕн. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады нымадмӕ гӕсгӕ ӕппӕт хӕрдзтӕн дӕр хъӕуы 6 000 ӕмӕ 500 000 сомы. Финансты министры хӕдивӕг Тыбылты Маринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй раздӕр бюджеты фӕдыл закъон йӕ тыхы нӕ бацыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дихгонд не рцыдысты. Бавналын бахъуыд фӕстауӕрцгӕнӕн фондмӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуыддаг ахӕм хуызы аиуварс кӕнын бахъуыд бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Республикӕйы парламент йӕ куысты домӕнтӕ афоныл нӕ сӕххӕст кодта.